Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Очамчыра араион ааха ӷәӷәа зауз араионқәа иреиуоуп. Азауадқәа, афабрикақәа, ааглыхратә наплакқәа зегьы русура аанкылан. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы араион аҿиареи ашьақәгылареи рымҩа иануп. Иахьазы Очамчыра араион аҿы иҟоуп 27 қыҭа. Араион иқәынхоит 27 нызқьҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны араион аҿы иҟоу аихьӡарақәа маҷым. Абиуџьет нагӡоуп 140 процент рыла. Араион азыҳәа зегь раԥхьа иргыланы ихадароу ҭагылазаашьоуп абиуџьет анагӡашьа. Сынтәатәи ашықәсазтәи абиуџьет, иара ахашәалахәы ахәҭагьы, аныхратә хәҭагьы, 100 процент инархыҳәҳәо инагӡоуп. Абри зегь реиҵкьыс ихадароу ҭагылазаашьоуп араион азыҳәа ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Избанзар, абиуџьет анагӡараҿы ахьысҳара ҟалар, уи иаанаго убриоуп, анаплакқәа, нас иара абиуџьет иадҳәалоу аусҳәарҭақәа, аусбарҭақәа рус аиҿкаараҿы иҟан убри азы аҭагылазаашьа, уи иалзмыршаз. Ҳара ҳҟаӡарбақәа иара нас ахарҭәаараҿы даара нас араион иахәҭоу зегьы-зегьы аӡбо ишыҟамгьы, иара абиуџьет анагӡара, уи нас еиҵахарада анагӡара, уи еихьӡара дууп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Уи иаанаго убриоуп, ихьчо статиақәоуп ауалафахәы, араион аҿы абиуџьет аҿы ирбо ауалафахәы зауа, аҳәынҭқарра аҟынтәи ауалафахәы зауа рызегьы иахьа уажәраанӡа еиҵахара ҟамҵакәа руалафахәы рауртә ԥшы аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Иара уи инаҷыданы абиуџьет аҿы ирбо аныхратә хәҭаҿы иарбан хырхарҭазаалакгьы, уи нас агәабзиарахьчара иатәума, уи амҩақәа иртәума, уи ацҳа иатәума, уи афымца мҩангагақәа иртәума, абиуџьет алшарақәа зегьы убри аганахьала ахархәара роуеит. Абригьы еихьӡара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ииашоуп, нас ҳара ҳраион иааҭаху зегьы-зегьы, ҳара иахьа иҳамоу ҳбиуџьет ала урҭ азҵаарақәа ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟатәи аҩ абиуџьет аҟынгьы ҳзыҟаҵаӡом. Ну, хымԥада, аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ҳара ҳамч зқәымхо аусқәа рҿы ацхыраарак аҳасабала аԥара иаҭаху ҳзоурышьҭуеит, ҳбиуџьет аҿы ирбам аусқәагьы убри иҳарҭо ала ихаҳарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵоуп. Иааидкыланы уажәы араион аҿы иҟаҵоу иарбан иаҳа, нас, абри ашықәс иалагӡаны аԥхьаҟа аԥеиԥш узҭаша ҳәа уазхәыцуазар, еиҭахгьы исҳәоит, хымԥада, уи зегьы реиҳан абиуџьет леишәа, аусура аиҿкаара, убри нас ақыҭа хадацәа, анаплакқәа реиҳабацәа, иара араион анапхгара иаҵанакуа аусбарҭақәа русқәа рынагӡараҿы ицәгьам аҟаҵарбақәа аадырԥшит ҳәа, абри зегь раҵкьыс еиӷьу ҿырԥшуп, узхәыцхаша акы акәынгьы иҟоуп ҳәа абас ахәшьара ақәсҵоит. Акыр шықәса раахыс ақалақь ауааԥсыра амш цәгьақәа раан аԥхасҭа рнаҭон аӡеиқәа ҳәа изышьҭоу акәара. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа идҵа инақәыршәаны, аӡыԥшаҳәа арыӷәӷәареи аӡышьҭра арҭбаареи рзы аусурақәа мҩаԥган. Иара убасгьы имҩаԥысуеит аусурақәа ақалақь иалсуа аҩар мҩангагақәа ррыцқьаразы. Арахь иадыԥхьало атехника ҷыда иабзоураны урҭ реиҳарак аус рыдырулахьеит. Ушьҭарнахыс ақалақь ауааԥсыра аӡы рыҵамлартә аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Имаҷым ашықәс иалагӡаны еиҭашьақәыргылоу ақыҭамҩақәа. Амш цәгьақәа раан знысра акыр иуадаҩыз ақалақь иалсуа амҩадуқәагьы аремонт рызуп. Ихацыркуп араион асанитартә-епидемиологиатә станциа ахыбра аиҭашьақәыргылара. Аремонт мҩаԥысуеит Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿгьы. Ахыркәшарахь инеиуеит аԥшьбатәи ашкол аҿы аԥенџьырқәа рыԥсахразы аусурақәа. Иара убасгьы араион ахада иӡбамҭала ақалақь амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа арыцқьарақәа мҩаԥган. Араион азыҳәа зегь раԥхьа иргыланы ихадароу ҭагылазаашьоуп абиуџьет анагӡашьа. Сынтәатәи ашықәсазтәи абиуџьет, иара ахашәалахәы ахәҭагьы, аныхратә хәҭагьы, 100 процент инархыҳәҳәо инагӡоуп. Абри зегь реиҵкьыс ихадароу ҭагылазаашьоуп араион азыҳәа ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Избанзар, абиуџьет анагӡараҿы ахьысҳара ҟалар, уи иаанаго убриоуп, анаплакқәа, нас иара абиуџьет иадҳәалоу аусҳәарҭақәа, аусбарҭақәа рус аиҿкаараҿы иҟан убри азы аҭагылазаашьа, уи иалзмыршаз. Ҳара, нас, ҳҟаӡарбақәа иара, нас, ахарҭәаараҿы даара нас араион иахәҭоу зегьы-зегьы аӡбо ишыҟамгьы, иара абиуџьет анагӡара, уи нас еиҵахарада анагӡара, уи еихьӡара дууп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Уи иаанаго убри ауп, ихьчо астатиақәоуп ауалафахәы, араион аҿы, абиуџьет аҿы ирбо ауалафахәы зауа, аҳәынҭқарра аҟынтәи ауалафахәы зауа рызегьы иахьа уажәраанӡа еиҵахара ҟамҵакәа руалафахәы рауртә ԥшы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иара уи инаҷыданы абиуџьет аҿы ирбо аныхратә хәҭаҿы иарбан хырхарҭазаалакгьы, уи нас агәабзиарахьчара иатәума, уи амҩақәа иртәума, уи ацҳа иатәума, уи афымца мҩангагақәа иртәума, абиуџьет алшарақәа зегьы убри аганахьала ахархәара роуеит. Абригьы еихьӡара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ииашоуп, нас ҳара ҳраион иааҭаху зегьы-зегьы, ҳара иахьа иҳамоу ҳбиуџьет ала урҭ азҵаарақәа ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟатәи аҩ абиуџьет аҟынгьы ҳзыҟаҵаӡом. Ну, хымԥада, аҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ҳара ҳамч зқәымхо аусқәа рҿы ацхыраарак аҳасабала аԥара иаҭаху ҳзоурышьҭуеит, ҳбиуџьет аҿы ирбам аусқәагьы убри иҳарҭо ала ихаҳарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иааидкыланы уажәы араион аҿы иҟаҵоу иарбан иаҳа, нас, абри ашықәс иалагӡаны аԥхьаҟа аԥеиԥш узҭаша ҳәа уазхәыцуазар, еиҭахгьы исҳәоит, хымԥада, уи зегьы реиҳан абиуџьет леишәа, аусура аиҿкаара, убри нас ақыҭа хадацәа, анаплакқәа реиҳабацәа, иара араион анапхгара иаҵанакуа аусбарҭақәа русқәа рынагӡараҿы ицәгьам аҟаҵарбақәа аадырԥшит ҳәа, абри зегь раҵкыс еиӷьу ҿырԥшуп, узхәыцхаша акы акәынгьы иҟоуп ҳәа абас ахәшьара ақәсҵоит. Нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәара уадаҩуп ашықәс аҩныҵҟа араион аҿы иҟаз аихьӡарақәеи имҩаԥгаз аусурақәеи ртәы. Ауаҩы ибаратәы иҟоуп араион аҿиареи аизҳареи ашьақәгылареи рымҩа ишану. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.